80 plis 20, se pou bann artis. Nou pe anonse ki tou konser ki bann artis lokal pou fer, kan zot pe rod enn hall, kan zot pe rod enn stad, zot pou pey zis 20 poursan lepri pou zot gagn SVICC, pou zot gagn CS Constantin, pou zot gagn tou bann hall pou fer zot konser. E anplis, nou pe fer sa parking lor stad Côte d'Or la vinn enn stad de la mizik. Nou pou donn sa bann artis gratwi pou fer zot bann konser. Bann 35 a 55 an, zot mem dimoun ki pe travay plis dan sa pei la. Nou pou met enn labours pou formasion tou bann profesionel, tou bann dimoun ki ena enn sertenn formasion edikativ e ki pe travay, li anvi sanze al dan enn lot domenn, pou donn li enn labours. Sirtou, e zordi tou dimoun bizin aprann nouvo teknolozi. Nou pe donn zot opsion pou zot kapav remet zot karyer azour, pou zot update zot mem. Zot kapav fer MBA, zot kapav fer master, zot kapav fer degre, zot kapav fer tou seki zot le. Se labours Leta ki pou donn ou, pou kontigne travay an paralel. 80 plis 18, nou pe donn opsion ki tou anplwaye dan Moris, ki li sekter piblik ou sekter prive, li kapav gagn so saler sak de semenn. Ou pa bizin atann enn mwa pou gagn lapey. Ou pa pou bizin al tal lame pou al pey elektrisite, pou al pey dilo, pou al zwenn debout, parski sak de semenn kas pou rant dan ou pos. Kan ou fer li koumsa, kan ou fer li koumsa, pa bizin donn 14em mwa, parski otomatikman ou pou gagn lapey anplis. Zis pa gagn de semenn, sak de semenn lapey verse, ou gagn plis lapey ki 12 mwa lapey ek enn 13em mwa. Pou sa lepep la pa malad, pou sa lepep la pa gagn diabet, nou pou fer bann lasal de gym avek enn fasilite kot pou ena enn trainer, pou ena enn nitrisionis, pou ena enn dietetisien ki pou montre dimoun kouma fer lexersis, ki bizin manze. Tou dimoun ki prediabetik oubien bann dimoun ki diabetik, ou pou gagn enn glikomet ek 25 strip kado. Gouvernman ki pou peye pou ou kapav fer ou depistaz lakaz. 80 plis 15, pou eliminn kanabis sintetik, nou pou depenaliz ganja. Me selman, me selman zis pou bann konsomater. Les mo explik bien. Si enn dimoun inn fim enn sigaret ganja dan so lakaz, dan so lakour, lor so propriete prive, li pa enn ofans. Me selman, nou pe eliminn kanabis sintetik, nou pou les tou dimoun ki anvi plant enn pie pou so konsomasion personel. Li pou ilegal si ou aste ek ou vann ganja. Me selman ou gagn drwa plant pou ou dan ou lakaz, ou konsome dan ou lakaz. 80 plis 14, nou pou sekiriz nou lamer. Nou bizin aprann ar seki inn arive ek Wakashio. Nou kone ladrog rant par lepor, par laeropor. Be bizin investi. Nou pou investi dan 50 patrol speedboat lor leasing ki pou fer sentri otour Lil Moris pou roule toulezour. E pou ena 50 drone spesialize avek scanner depi dan ler, li kapav scann seki ena lor enn bato, lor enn pirog. Nou napa pou badine, nou pou amenn solision, mo'nn koz ek Nando, nou toulede ansam pou fer li. Pena zes, pena bare. 80 plis 13, anpes ladrog rant dan pei. Nou pou investi masivman, pa kouma sa bann la inn dir ou, dan bann scanner dan lepor e dan laeropor. Tou container ki rant Moris pou pas dan scanner. Pena enn container ki kapav rant dan sa pei la avek nouvo Premie Minis, Nando Bodha, Roshi Bhadain, ki pa pou scan. Pena enn dimoun ki pou pas dan laeropor. Nou met boukou scanner kot touris Morisien pe vini, e sirtou bann VVIP, tou pou pas dan scanner kan ou pe rant dan Moris. E anmemtan, nou pou investi, nou pou ranforsi sa kote bann lisien renifler, K9 Unit, pou met pli boukou lisien renifler lor lepor, lor laba, ladwann laba pou renifle bann container kan pe vini. Sa se 80 plis 13, anpes ladrog rant dan pei. 80 plis 12, nou pe met enn sistem terapi integre. Sa osi existe dan lezot pei. Dan sak lopital pou ed bann viktim ladrog. Dan sak lopital pou ena enn sistem tretman medikal akonpagne de tretman sikolog. Bizin kone kifer sa piti la rant dan ladrog. 80 plis 12, nou pe met enn sistem terapi integre. Sa osi existe dan lezot pei. Dan sak lopital pou ed bann viktim ladrog. Dan sak lopital pou ena enn sistem tretman medikal akonpagne de tretman sikolog. Bizin kone kifer sa piti la rant dan ladrog. Reform 80 plis 11, nou pou ranplas metadonn par enn nouvo zafer ki fini met anplas dan Langleter, apel sa enn inzeksion Buvidal. Ki ete sa inzeksion la? Enn pikir, ou fer li enn fwa par mwa, oubien si ou enn dimoun ki enn konsomater boukou, ou konsomater so boukou enn fwa par semenn. Enn sel kou, ou nepli bizin eroinn. Nepli bizin eroinn. Mem si ou pran eroinn, si kan ou fini pran sa pikir la, li pa pou ena okenn lefe lor ou. Parski sa Buvidal la, seki li fer, li al direk dan bann resepter ki ena, pou ki li fer ou nepli rekonet sa ladrog la. Nou pe fer tou zenes sort dan eroinn. 80 plis 10, nou pe introdwir enn nouvo konsep pou bann working parents, bann mama, papa ki travay, ke se swa dan le sekter piblik oubien dan le sekter prive, ou travay 1 er tan an plis de lindi a zedi e ou gagn vandredi off. Mo redir bien, li enn optional 4-day work week, nou pas lalwa pou sa. Kot enn working parent, enn paran, ke se swa le mari ou lafam, si zot anvi opte pou travay 1 er tan an plis, lindi, mardi, merkredi, zedi, zot pou gagn vandredi off. Li vinn enn 4-day work week for working parents, ke se swa dan le sekter prive ou le sekter piblik. 80 plis 9, nou pe introdwir pou bann zenn ki anvi al etidie a lexteryer, pou al fer zot bann etid siperyer aletranze. Nou realize kan nou marse lor semin ki ena boukou paran, zot pe bizin pran bann anprin ki pou zot, se enn sakrifis enorm, enorm pou fer zanfan la al aprann deor. E nou panse, nou, ki pou sa pei la progrese, premierman, nou bizin fer zenes res Moris, zenes pa kit pei al deor, me nou bizin fer zenes la ki li kapav epanwi, li kapav aprann, li kapav devlope e li kapav al fer so bann etid siperyer aletranze. Alor, nou pe anons enn mezir, ninport ki etidian morisien ki pe al etidie aletranze dan sertin domenn ki pou benefisie le pei, si enn dimoun ena anvi vinn inzenier, pei bizin inzenier, arsitek, oubien kote oseanografi, zot pou gagn drwa a enn anprin de 2 milion roupi ki pou done par Leta pou sak etidian ki ena anvi al fer so letid a lexteryer, me selman pou ena de kondision, enn ki li bizin retourn Moris, e dezieman, ki li pou bizin repey sa loan la dan enn period de 10 an, apartir ki li koumans travay, li gagn so premie anplwa. Prosenn reform, 80 plis 8. Nou zwenn boukou bann zenn ki ena bann ti biznes. E zot vinn dir mwa enn zafer, dir mwa, ou kone, pou tou sa bann ti biznes la, bann ti antreprener la, nou pe anons enn reform ki nou pou ogmant le sey danrezistreman pou la TVA de 6 milion a 10 milion roupi. Ki vedir tou bann biznes ki so sif dafer anba 10 milion, li pa pou bizin anrezistre pey TVA. 80 plis 7, se an fonksion de seki nou fek tande lor bann ter de Leta. Alor, nou anons ki pou met enn komision ki pou revwar tou oktrwa de bann ter de Leta pandan le 20 dernie zane, par sa gouvernman la, me osi gouvernman avan li. E kot finn donn bann terin de Leta a bann pros di pouvwar ou bann fami ou bann koneksion de bann politisien, e kot finn ena maldonn, sa bann terin la, nou bizin restitie, retourn sa Leta, nou pou pas lalwa pou sa. E 80 plis 6, ena dimoun zot par so vieyes, li vinn lor enn sertin sey de zot income, e li taksab. Ou pa kapav donn enn dimoun pansion vieyes dan enn kote, e de lot kote, ou pe pran 15 poursan de sa pansion an form de tax. Alor, nou pou eliminn sa tax lor pansion vieyes la. Sinkiem reform, odela de 80 reform, se ki Reform Party pe amenn enn reform kot tou pansione ki inn vwayaze, kot zot pansion inn koupe, nou pe retablir li e zot pou gagn zot pansion parey kouma tou dimoun ki viv dan Moris. Katriem reform, 80 plis 4, se ki nou pe met enn lalwa, enn reform, ki pou donn tou misie kot zot madam inn desede enn alokasion pansion kouma enn vef, parey kouma enn madam gagn pansion vef. Trwaziem, enn inzistis extraordiner ki nou trouve. Lot zour, nou mars dan Mare Gravier. Enn madam dir mwa, si ou kapav rant dan lakaz andan, vinn get mo misie, li konn li ap get ou video, tou sa, bien kontan gete. Parski ena diferan degre de invalidite. Komie dimoun pe gagn komie allowance, komie li fer an total. E apre, nou gete si pa li fezab pou kontigne mintenir invalidite, mem si enn dimoun inn entitled pou li gagn pansion vieyes. Savedir li gagn le de. Li gagn pansion invalid parski li enn invalid, e apre li gagn pansion vieyes parski li enn vie dimoun. Deziem, se enn zafer ki nou trouve kan nou marse lor semin. Mwa, personelman, mo'nn zwenn enn madam dan Mont Rose, mo'nn explik li, ki'nn dir mwa koumsa, ou trouv sa carer's allowance la sifizan, 3500 roupi, ou get enn dimoun alite dan sa problem ki ete la, explik mwa komie li pe bizin peye pou kous, komie li pe bizin peye pou medsinn, komie li pe bizin peye pou met dan taxi, amenn dimoun la lopital pou al fer so bann tretman, et cetera. Li dir mwa li pa sifi ditou. E lerla nou al fer enn computation pou gete komie enn trantenn milie de personn ki elizib a sa bann allowance la. E nou al gete kouma nou kapav fer, kot kas kapav sorti, pou nou kapav double carer's allowance, pou fer li vinn 7000 roupi, de 3500, li pou vinn 7000 roupi pou sak dimoun ki benefisie de sa. E nou trouve li fezab. Pe bes TVA par 3 poursan. Nou pe bes TVA de 15 poursan a 12 poursan. Premierman, pou stimil lekonomi, fer lekonomi mars pli bien. Kan ou bes TVA, aktivite ekonomik dan pei pou ogmante, biznes kapav travay pli bien. E plis lor la, zot pou anplway pli boukou dimoun ek nou kapav fer lekonomi la relanse. Pou laklas mwayenn e tou bann dimoun ki pe fer zefor, sirtou bann paran, bann travayer, bann dimoun ki gagn ant 25 000 a 75 000 roupi dan Moris. Enn formil, se ou relans lekonomi atraver bann tax cuts. Kan ou les pli boukou kas dan lame dimoun, li kapav depans plis, lakonsomasion e linvestisman, biensir, pou fer dimoun la fer biznes marse. Alor, dapre tou nou kalkil finansie ki nou'nn fer, li posib e nou pou fer li. Nou pou bes income tax a 5 poursan pou tou bann salarie ant 25 000 a 75 000 roupi. Nou donn osi enn opsion tou bann fonksioner pou zot kapav retire early si zot anvi. Alor, si ou pou kontribie dan lekonomi apre 28 an de servis piblik e ou koumans enn biznes, ou gagn ou lump sum an avans e ou pou kontign gagn ou pansion parey kouma ou ti pou gagne, me a kondision ki ou pran sa lump sum la, ou al investir li dan enn biznes, ouswa ou koumans plante lor enn terin, ou kapav apre 28 an retire early avek tou benefis ki ou ti pou gagne. E nou osi dir ki pou bann peti antrepriz, bann self-employed, nou kone zot pas boukou mizer pandan dernie 4 an, me pou amelior zot cash flow e kontign zot biznes, zot pou gagn enn amnesti total lor tax ek lor bann penalite fiskal ki'nn res inpeye, pou ki zot kapav respire. Proze wind farming, bann eolienn dan lamer dan lesid pou prodwir lenerzi ver. Sa osi nou dir, san pran kas kontribiab morisien, san pran det. Design, finance, build, operate, transfer. Gagn sa bann gran konpagni internasional la vinn set li up, oper zot model BOT, nou fer tender international, zot oper li, zot donn kouran la CEB aster zot, e apre, lor 20 an, tou sa bann eolienn la vinn pou gouvernman Moris. So, kouma redwir piblik avek plantasion sandalwood? Li kapav redwir nou det piblik an 15 an. Ou kone, si ou plant sandalwood lor 1000 arpan, li raport ou an 15 an 70 miliar de roupi. Ou kapav zordi, si ou plante lor 1000 arpan, dan 15 an, ou kapav redwir det piblik par 70 miliar de roupi. Zis par vann dibwa sandalwood la. Sa, si ou proses li, ou fer li vinn sa delwil sandal la oubien lesans sandal la, be ou gagn ankor plis. Me ou bizin fer li dan plas ki ou avoy fer stad parti, tousala, dan bann lafore kot dimoun ti kapav fer plant sandalwood e fer zenerasion fitir benefisie. Lot proze extrememan inportan, se kreasion d'enn international conference hub. Ou kone tou sa bann konferans internasional ki fer dan Singapour, dan Dubai, tou seki nou manm SADC, nou manm OUA, nou manm COMESA. Me tou sa bann konferans afrikin la pe al fer laba, kan ti kapav vinn fer kot nou. Me pou sa, nou bizin konstrir enn nouvo International Convention Center. Ou pa kapav nek Swami Vivekananda, Jugnauth pou amenn so bann dimoun laba, kapav donn pansion vieyes amenn dimoun laba, Soudan amenn so dimoun laba, Salon de la Maison fer laba, kan fer enn dine deta, kan fer banke deta, gran gran dimoun vini la, sa siper laba. Me ler pou ki aster, nou pran sa sistem de International Convention Center la, nou fer li vinn enn pilie de lekonomi. Nou osi pe dir ki nou pou kree enn Diaspora Development Fund, enn fon kot tou sa Morisien ki andeor Moris la, Lostrali, Kanada, Langleter, Lafrans, Litali, Luxembourg, Laswis, partou kot zot ete, zot kontribie dan enn fon, e sa fon la, gouvernman pou donn zot enn return lor zot investisman, biensir, parey kouma dir, ou pe met kas dan bwat, me osi, ou pou gagn fasilite ki si ou vini dime pou retire e ou pe aste enn terin ou enn apartman a Moris, be ou pou exanpte de registration duty. Sa se pou ankouraz diaspora met zot kas a Moris pou ki Moris kapav servi sa kas la pou fer devlopman, olie nek pran det piblik oubien nek pran rezerv Labank Santral. The night markets. Kan ou get dan Lindonezi, dan Singapour, dan Malezi, ena bann night markets partou. Me ki kout ou, par exanp, dan Port Louis, ou pran sa Lari des Forges la, depi kot minisipalite ziska ou al kot lakaz Ramgoolam lao laba, Lari des Forges, ou ferm li. Les tou dimoun vini, vinn aste, vande, food, street food, e plis dimoun la, bann marsan anbilan ki ou pa pe les opere, me ou koumanse samdi, alon dir 5 er, ziska dimans, alon dir 7 er, e ou les li ouver, e tou dimoun vini, antie Moris parey, parey ou kapav fer dan Rose Hill, ou kapav fer dan Mahebourg, ou kapav fer dan Flacq. Omwin kat night markets nou kapav mete, ki pou fer lekonomi marse, ki pou fer dimoun gagn kas. Festival International de la Mer, parey kouma ti pe fer lepok Sir Gaëtan Duval, ou rapel Stéphanie de Monaco, tousala ti pe vinn Moris, e kouma ti pe fer. Alor, tou sa bann, alon dir konpetision internasional, regat, windsurfing, kitesurfing, pes o marlin, bann kours de vwalie. Be ou met enn mwa ant avril ek me, ou pou ena seki nou apel Festival International de la Mer a Moris. Ki kantite dimoun pou gagn travay lor la. E nou dir osi ki remet sa sistem ki mo ti explike, kreasion enn entertainment island. Nou kone Bondie ki'nn donn nou. Bondie pa'nn donn nou lor lor, pa'nn donn nou lor nwar osi, petrol, li'nn donn nou lor ble, lamer. Me nou bizin fer Moris vinn enn leisure and entertainment island. Alor, nou proze se de kreasion enn festival city avek bann mega proze touristik dan le sid de lil, kot pou ena bann artis lokal ki pou perform toultan, ou pou ena bann zafer kouma Cirque du Soleil morisien, la Route du Rhum morisien, fashion shows, bann live event, konser internasional, mem enn karnaval internasional aniel. E sa, li pou atir touris, se sa nou devlopman dan, pou amenn touris dan enn lot nivo. Nou dir nou pou amenn enn sistem digital ID resident. Enn bann dimoun kapav travay partou dan lemond, zot baze anywhere in the world, me selman zot gagn drwa ouver enn konpagni dan Moris, zot gagn drwa anplway dimoun dan Moris, zot gagn drwa ouver enn kont banker dan Moris, zot fer lekonomi Moris mars. Tou zot kote administratif kapav vinn fer isi dan Moris. Alor sa, se enn konsep nouvo avek seki nou apel bann digital nomads, baze dan Lostrali, dan Kanada, dan Dubai, me zot kapav ouver zot lantrepriz dan Moris, e nou pou donn zot enn kart digital ID resident dan Moris. Alor, pou ou gagn sa kart la, ou pou bizin pey enn fre de 1250 ero, e si ou resi amenn ziska 500 000 digital ID resident, pa la, me ki anrezistre pou zot fer biznes isi, li fer ou apepre 30 miliar ki ou kapav amenn dan lakes avek bann dimoun ki pa abit a Moris, me kre lanplwa a Moris e pey tax a Moris. Problem dilo inn ler pou reget tou sistem tiyotaz dan Moris, so kou se 23 miliar e nou ena enn plan pou nou fer li e kot nou pou gagn kas pou fer li. Sekter lapes, an term lekol de pes ki bizin mete, formasion, bizin kapav donn bann bato semi-indistriel, omwin 100 bato semi-indistriel. Pa kapav dir, Moris Albion, mo kapav dir ou, pirog ki ena la, isi la, avek sa galon lesans ki mete la, me ki distans peser la kapav ale, konbien pwason li kapav amene, inn res parey. Si ou al Mahé Boursou, tou li parey. E nou dir nou pou donn bann fasilite drone pou bann planter, et cetera. Pou kote sekirite alimanter, inn ler pou dir dimoun ki bizin plante, kot bizin plante. Pa kapav tou dimoun al plant pomdamour, lerla pomdamour vinn bonmarse. Apre lerla, kan mank lot zafer, la mo pe trouve pena zoignon rouz, ena zoignon blan. Me pa kapav kontigne koumsa, inn ler pou met enn lord dan dezord. Amenn prosperite pou lepep. Nou dir an term dotosifizans alimanter, li pa posib ki sak lane nou pe inport 50 miliar zis manze. Nou enn pei antoure ar lamer, nou pe inport 11 miliar zis pwason. Nou inport disel depi Himalaya, depi dan laminn dan Lasinn. Nou inport disik, me li pa posib. Nou target seki nou bizin prodwir lokalman e nou pou bizin kapav redwir sa gro bil inportasion de 50 miliar de roupi la par 20 miliar. Koumsa, kas la bizin res dan pei. E pou sela, nou ena tou enn program pou fer dimoun koumans plante dan Moris. Osi, atraver bann proze de greenhouse, idroponik ek tou bann lezot mezir ki nou pe mete. Nou dir osi nou met enn Ministry of Youth Affairs, spesifikman pou bann zenn, pou kre seki nou apel youth job, youth entrepreneurship, YES Team, Youth Entrepreneur Support Team, inovasion, e nou bi se kre enn lot pilie de lekonomi ki nou pou apel li the youth economy. E se sa ki pou fer zenes res dan sa pei la e pa rod al travay deor. Exsepsionel, civic education, nou dir ou, dan curriculum primer, segonder, bizin montre dimoun so drwa fondamantal, bizin explik dimoun ki ete konstitision Moris, ki ou drwa imin, ki ou drwa kouma enn sitwayin morisien, ki bann mefe de ladrog, bizin explik ou bann text relizie, fer ou vinn enn bon sitwayin, Bhagavad Gita, Holy Quran, Labib, tousala pou montre dan lekol primer e osi konstitision de Moris avek tou bann lezot drwa fondamantal ki enn sitwayin morisien. Young Leaders Program pou rekonet ek rekonpans bann talan. National Service to Mauritius, tou dimoun bizin vinn patriot. Ant 18 a 23 an, ou bizin servi ou pei pou 3 mwa. Boukou aktivite pou mete. Ou al plant 500 000 zarb dan 5 bann ane. E lanvironnman osi pou meyer. Ou bizin vinn ek bann cleaning campaign, ed dan bann health clinic, dan bann lopital, ed bann zenes devlop bann apps. Boukou travay kapav fer pou National Service to Mauritius. E fode ou fer sa 3 mwa National Service to Mauritius la, kan ou fini sipa ou CHSE, lerla ou pou gagn sertifika ki ou kapav rod enn travay dan gouvernman. Si napa, ou pa pou anplwayab dan sekter. Zenes ki nou zwenn lor terin, ki dir bizin triko foutbol, bizin soulie foutbol, bizin boul, bizin met tournwa petank, pe bizin, sipa, pa kone mwa, spikes pou atlet. Nou pe met enn zafer kot ou pa bizin al tal lame ar okenn politisien pou gagn boul, pou gagn t-shirt, pou fer tournwa foutbol, pou fer tou sa bann aktivite la. Parski aster, avek nouvo corporate sports ek recreational contribution, tou konpagni avek enn profi de plis de 10 milion bizin kontribie 1 % pou sponsoriz spor ek bann lie rekreatif dan Moris. Spor, li inklir lekip foutbol, volebol, atlet, labox, et cetera. E sa bann konpagni la, zot kapav dedwir sa som la dan zot tax osi. Me mazinn ou, si enn labank pe fer 10 milion profi, be 1 % fer 100 milion roupi. Konbien boul, konbien t-shirt, konbien stoking, konbien soulie foutbol ou kapav aste la? Alor, tou sa bann lekip foutbol, tou bann sportif, tou bann dimoun ki pe bizin vinn dir, "Donn sa, donn sa, donn sa," kan trouv politisien pe fer kanpagn, aster zot pou gagn li direkteman depi dan sa fon. Nou pou donn boukou fasilite pou koumans bann proze akwaponik. Nou dir enn zafer ki tre inportan pou tou bann, nou pou met enn Youth Enterprise Enterprise Capital Fund, 1% reveni aniel de Leta, ki fer apepre 1,5 miliar, pou al pou bann zenn anba 40 an finans zot bann proze viab. Nou dir nou pe met the YES Team, Youth Entrepreneur Support Team, fasilite zenes kre so prop biznes. Nou dir nou pou amenn le konsep de angel investors, kot bann dimoun ki ena anvi investir dan enn proze ki enn zenn pe al delavan, li kapav rant dan sa proze viab la. Seki nou apel social entrepreneurship. Nou dir pou ena bann job center pou gagn travay. Nou dir bann zenes ki pran loan pa pou pey registration fee. Pou lavenir zenes, nou dir kouma nou pou donn lakaz zenes, nou explik sistem la. Drwa de vot a la diaspora pou vote dan bann lanbasad. E nou pou fer de sort ki nou amann lalwa, si bizin amann konstitision, e mo sir ki lor la lopozision osi, kisannla lopozision pou vote, pou ki nou kapav met omwin de depite adisionel dan parlman pou reprezant la diaspora morisienn. Enn minimum de de depite. Anrezistreman elekter toutoulong de lane, li bizin online. Kifer bizin vinn tap-tap laport sak kou pou vinn dir elekter anrezistre? Zordi ou portab ou bizin kapav anrezistre. Donn ou bann dokiman, apre ou anrezistre. Introdiksion enn Mental Health Act. Nou trouv tro boukou zenes pe swiside, sirtou ek sa kou ena ladrog sintetik. Me nou trouve kouma bann dimoun strese dan zot travay. Nou trouv dimoun pe pran depi lor batiman, inn zete dan Port Louis, dan minister lasante laba. Bizin fasilit sikolog dan bann institision skoler e osi dan bann travay. Nou bizin fer tou pou redwir sa to swisid la a Moris. Nou bizin redwir stres dan travay, anksiete e osi dan lekol e ameliorasion de bann relasion pou ki dimoun viv mie, dimoun viv bien. Work from home, nou mem premie ki ti met sa. Work from home, bien avan Covid. Me la, nou pou elarzi sistem la pou bann zenn paran e sirtou bann misie, madam ki ena bann zanfan mwin de 12 an. Minimum enn zour par semenn, zot bizin travay zot lakaz. Ninport kot zot travay, ke swa dan sekter piblik ou prive, si ou enn zenn paran, enn fwa par semenn, enn fwa par semenn mama la, enn fwa par semenn papa la, gagn drwa res lakaz, work from home. E bann anplwayer pou bizin fer leneseser pou sa kapav arive. Fonksion piblik, pou gagn travay dan gouvernman, nou dir, taler nou explik lor National Service to Mauritius, me pou ena enn lexame dantre pou fonksion piblik. Pa kapav nek al kol lafi, apre gagn travay dan gouvernman. Kan li pe deroule ziska ler. Nou pou sanz sistem la. E lexame la pou fer enn stil MCQ, multiple choice question, kot kan ou fini reponn tou A, B, C, D, met dan computer, computer ki dir kisannla inn pase, inn fail. Savedir ou pa pou kapav al get entel, entel pou fer enn klasman pou ou, sa la pa existe. Anti-Discrimination Bill, sa osi se enn lalwa ki nou mete, zero tolerans pou inzistis ant bann sitwayin an term de zot ras, kouler, zot relizion, zot orizinn nasional, zot preferans sexiel, zanr e andikap. Ou pa kapav, dan enn sosiete modern 2024, ou ankor pe fer diskriminasion ant dimoun. Pa kapav. Ena zis 1,2 milion dimoun viv lor sa lil la. Nou bizin viv bien, ki diskriminasion? Public Disclosure Act, nou dir ou ki tou kontra piblik ki Leta pou alwe pou pibliye nom bann direkter ek bann ultimate beneficiary. Sa kantite dimoun pe mont klinik dan Moris la, sa, mo dir ou extra. Mo krwar pou ena pli boukou klinik ki pasian biento. Kontra piblik pou alwe a bann PME. Petet 25% tou bann gran kontra piblik, kas li tibout tibout pou bann ti antrepriz gagne ek bann zenes kapav mont zot biznes pou fer sa. Independent Appointment Committee, lor tou sa bann nomine politik, pa pou ena, nou pe met enn komite appointment, kot seleksion ek interview pou bann pos inportan pa pou fer par bann politisien. Sirtou bann pos inportan kouma komiser de polis, Electoral Commissioner, Labank Santral, so gouverner, IBA, FCC, MBC, tou sa la pou deside par enn komite indepandan de politisien. Travay vinn rod ou, mo dir ou job center, kouma nou pou mete, nou explike boukou fwa. E mintnan, seki pou arive, seki ou al dan ou local job center, tou travay pou liste dan enn database e dimoun kapav, dapre so lexperyans, so kalifikasion, li pou ena enn sistem de pwin ki, kan ou fini donn sa, sa ofisie la laba, li rant dan sistem computer, oubien tou bann job ki ou kapav apply, ou apply enn sel kou, ou kapav apply 100 job, 150 job ki ena ladan, dapre ou merit, ou sistem de pwin. E samem ki nou apel travay vinn rod ou. Kour di swar, bann dimoun zordi ki ena, alon dir, ziska 25 an a monte, ki zot pa'nn reysi, alon dir, fini zot skolarite, zot pou gagn deziem sans parski nou pou donn kour di swar. Zot kapav ratrape, zot kapav al swiv bann kour di swar. Kan nou dir ou nou pou donn sakenn so sans, ledikasion, sa sistem la, ou gete kot li arive avek extended program, avek tou sa bann zanfan ki zordi pou pe koz pa kat kredi, sink kredi, et cetera. Zafer la, koumadir depi 50 bann lane pa'nn fouti met enn lord dan sa dezord la. Alor, nou pe vini ek enn nouvo sistem, kot exame grade 9 pou vinn opsionel. Nepli ena fer lord ou, ou zanfan pa fer. Ou pou ena kat track. Li kapav fer university track, li kapav fer general track, li kapav fer enn lot track si li anvi vinn sportif, artis, mizisien, li kapav fer enn entrepreneur track osi pou li koumans so prop biznes. Sakenn retrouv li dan sistem la, napa ena fer. Ar reform parti dan gouvernman, zanfan pa fer. Abolision CSG, nou pran langazman ki nou pou aboli CSG. E nou pou reamenn enn sistem de Fon Nasional de Pansion. Parski CSG, se enn tax, sa pe fer 2 miliar. Lor lanrezistreman veikil, nou dir pou pey enn sel fwa tax lor la. Parski pa pa gagn loto, vann diskour, diskour bizin anrezistre, diskour peye. E sa pou aret frod avek sa sistem papie blan la. Dimoun pe fer papie blan ki fer pou pa peye. Me si pa pou ena pou pey lanrezistreman la, diskour, be, dimoun pa pou fer papie blan. E par kont, pou ena enn fre administratif. Se sa, CEB avek CWA, nou dir sa bann late penalty fee, connection fee, reconnection fee, pou enn peryod enn an, bizin arete. Parski bann dimoun la, mo, nou roule inpe partou dan bann zone de povrete, sirtou dan nimero 20 isi, dimoun la pa pe kapav peye, nou pa pou gagn kas la, li. Ase ou pe les li dan nwar, so zanfan pe bizin pran kaye, al lor trotwar pou al fer devwar anba lanpader. E omwin ou kapav tir sa bann espes de reconnection fee, connection fee la, les li pey seki li dwa avek li gagn kouran. Medicine voucher pou bann personn aze, mem zafer. Sirtou bann dimoun ki soufer diabet, tansion, kanser, Parkinson, malad leker, et cetera. Sa zafer nek donn kas pansion vieyes la, ki sa. Parski si kas la pena valer, medisinn la, so pri monte trwa fwa, kat fwa, me kas ki ou gagne la, li pa pe aste mem medisinn ki ti pe aste avan. Me nou, nou pe dir ou koumsa pou donn ou medicine voucher, pou ou kapav gagn medisinn la. Alor, anplis de sa, nou dir food voucher ki nou pou done pou bann fami mwin de 20 000 roupi par mwa pandan enn peryod de 2 an, kot zot pa pe kapav vremem, tou zanfan bizin kapav manze avan al dormi. Ou pa kapav ena enn sistem kot ena zanfan vid, ou sa manz enn sel repa par zour. TVA lor diesel avek lor petrol, nou pou eliminn li pou 2 an, pou fer lekonomi mars bien, pou fer de sort ki tou bann biznes ki ena, zot kapav respire. E anmemtan, sa pou kickstart nou lekonomi e pou donn enn relief a soufrans bann dimoun lor pri lesans e pri diesel la inn fer kay bie. Sirtou pou bann radio prive, lisans 1 an, tousala. Tou sa bann dominer la, nou pe tir sa. Liberte dexpresion, aboli tou sa bann zafer ki aboli. Nou pe revwar sistem MCIB ki fer dominer, ki dimoun pa pe kapav gagn loan. Kan zot fini pey tou, zot ti dwa SIM, zot ti dwa enn zafer ki zot pran lor installment. Aster, kan tann dir, inn fini apply pou loan, fini proses tou, Labank Santral inn bloke lor lalis nwar, pa pe gagn lalis MCIB. Nou pou revwar. Sertifika moralite, mo'nn dir ou, nou pe aboli. Protez travayer, sa zafer komite disipliner la. Ninport ki anplwayer nek vini, nek met enn komite disipliner, met enn sarz kont enn anplwaye, dir li, "Ok, ale, met twa deor, aster al debrouy twa, al lakour indistriel aster, 2 an, 3 an, al lager." Me ki fer? Parski se konpagni la ki pe pey chairman komite disipliner la, se konpagni la ki pey avoka. Me ki zistis anplwaye la pou gagne? Alor, nou pe met bann Independent Disciplinary Board dan trwa rezion, Port-Louis, Plaine Wilheim e Rose Belle, pou ena plis indepandans ek zistis kan met sarz kont enn anplwaye, e lerla bizin al devan sa Independent Disciplinary Board la. E sa osi, so kou, se lanplwayer ki pou bizin peye, parey kouma li pe pey chairman la, li pou bizin pey 20 000 roupi pou loz so kes laba. Parey nou dir, nou pou amann kod penal pou amenn bann ofans, nouvo ofans. Tou sa vie dimoun pe gagn maltrete, bate, voler rantre, ladrog sintetik dan zot lakaz, bizin revwar tou sa bann ofans la. Krim fizik, krim torti. College of Policing, se enn lot zafer ki nou pou met an plas pou formasion bann polisie. Li bizin ena enn minimum SC, li bizin ena omwin 18 mwa ki li dan sa police college la pou li et forme, e li bizin fer local policing. Li bizin mars lor sime, community policing, kouma nou apele, omwin 6 mwa, e li bizin kapav et train par enn senior police officer. Stasion lapolis pou refer partou, renove, informatize, modernize. Parey kouma ete dan Singapour, dan Dubai, dan bann lezot pei. Promosion dan lapolis pou revwar, pa zis lavey eleksion, vini fer tou serzan vinn inspekter, tou inspekter vinn sef inspekter, ena pe vinn asistan siperintandan, mo krwar pou met enn 50 komiser de polis tou la. Sa kantite promosion pe done la. Mintnan, domine ar lepep, nou dir ou, nou pou aret sa sistem inzis, abizif de sarz provizwar. Nek aret dimoun pou enn wi, pou enn non, kan ou pa dakor ar li, ou fer aret li. Bann manm lopozision gagn arete la, ek zot lalwa bankal FCC ki zot mete la, kan zot anvi, zot kapav look nani begne. Wi, zot dir look nani begne, pou kapav met enn zafer anba ou loto, pou gete kot ou ale, pou gete pran lakaz ou vwazin, pou fer sirveyans dan ou lakour. Tou kalite zafer zot mete. Lalwa lor obstruction of justice, dir ou vini, vinn montre enn mesaz WhatsApp, si ou pa montre li, pran ou met dan prizon, 20 milion roupi lamann, 5 an prizon, e bann lalwa barbarik ki okenn investiser pa pou rod vinn investir dan enn pei koumsa. Me pli inportan, okenn zenn pa pou anvi travay dan enn pei koumsa. Akoz sa, li pou rod al deor, li pa pou rod res isi avek sa kalite lalwa bankal la. Me nou, nou pe aboli sa lalwa FCC la pou revwar, tire, remet lot, e sa provizwar, sarz provizwar pou arete, aboli. Parey nou dir, lor sertifika moralite osi, tou bann zenes ki pa pe kapav gagn travay pou 10 an, nou pou aboli sa sistem sertifika moralite la, e nou pou met pou bann ofans miner, pa pou bann residivis, ouswa bann pedofil, sa non. Access to information ou freedom of information, kouma ti apel li, nou pou met sa nouvo lalwa la pou amenn transparans, pou ki sitwayin gagn drwa linformasion. Sitwayin bizin kapav partisip dan lademokrasi. Si dime inn pran 10 dimoun pou al travay dan mo pa kone kot sa, alon dir dan ISI, inn swazir pou met dan enn minister. Bizin dimoun ki pa gagn travay la, li kapav ekrir, demande, me lor ki baz, ki'nn arive, amenn transparans, les dimoun la gagn repons, access to information. Tou sa, se met lord dan dezord. Lot zafer ki mo pou dir ou, se lor whistleblower sa. Nou pou protez bann whistleblower. Zot isi, kan enn dimoun pe vinn demontre rantre dan frod, mo'nn oubliy ravir, tousala, ki zot fer? Al aret bann fonksioner dan minister lasante. Lika kolie pe fer lanket lor voler, pe fer lanket lor kisannla ki vinn montre kisannla voler. Sa ki pe deroule dan pei la. Me tousala pou arete parski nou met enn lalwa pou protez sa, e pa zis sa, nou met enn reward system. Si enn fonksioner oubien enn manm piblik li resi montre ki Leta pe perdi kas parski dimoun pe kokin, be li pou gagn poursantaz sa kas la pou li kouma enn reward system. Pran 300, 400 milion nek donn ti kopin koumsa, emergency procurement, tousala pou ena rann kont ladan. Sa pa pou fini koumsa. Avek enn gouvernman Reform Party e Roshi Bhadain kom Premie Minis. Anplis de sa, nou pou met bann lanket lor unexplained wealth. Tou seki mo'nn explik ou dan zafer Kistnen, avek sa bann zafer COVID-based kas, pack and blister, Go Digital, AV Techno, rezerv Labank Santral, nou pou met enn lalwa pou reprotez sa. Zot anlev tou bann paramet ki ti ena, pou zot kapav pran zot lame sal, met dan rezerv ki zenerasion de zenerasion kontribie pou amene pou nou pei, e zot fini rezerv la. E nou roupi inn depresie, nou tou kone ki ena. Parski mo'nn dir ou taler la, konsomater ki peye, kontribiab ki peye. E mo'nn dir ou ena izaze de larout osi an term diesel. Si enn prodwi ki ti pe vann 100 roupi, ti ena 15 roupi TVA lor la, so pri monte, li vinn 200 roupi. Pa bliye TVA la vinn 30 roupi. Ki vedir gouvernman, sak kou pri monte, li gagn kas anplis dan lakes. Pli ou pas mizer, pli ou pey ser dan laboutik, pli pri la monte, pli li gagn kas. E li pran sa kas la mem, li met 1000 roupi dan ou pos. Apre lerla dimoun dir kouma, me ou kone mo'nn gagn kas, selman mo pe trouv mwa pli mizer. Me normal ou pou trouv ou pli mizer. Parski tou seki ou pe peye, TVA pe ogmante, li pe gagn kas kan pri monte, e li pe dir ou, mo pe redonn ou 1000 roupi ladan. Me lot kote, komie ti pe la, li plis ki sa 1000 roupi par mwa la. Kan ou kalkil li lor ou komision ki ou pe aste, ou rasion ki ou pe tire. Bizin reflesi lor kouma bann zafer la pe arive, ou pou konpran li bien. Nou'nn dir osi ki nou pou amenn enn Fiscal Responsibility Act. Enn minis finans pa kapav nek dibout laba, li vini, li koze, mo pou donn sa, mo pou donn sa, mo pou donn sa, koumadir pou so papa sa. Li pa kapav. Li bizin enn responsabilite fiskal. Parski kan ou pe donn enn kiksoz, fode ou kapav montre kot kas la sorti. Parski taler la mo ti vini pa dir ou koumsa, finalman, se zis travayer ki pe met kas dan lakes gouvernman e gouvernman pe pran, pe distribie koumadir larzan so papa. Sa ki pe deroule la. E tou dimoun ki pe gagn kas la pe dir, mari mo'nn gagn bout, mo mari kontan. Kan pe donn ou 1000 roupi dan bidze, se pa tou dimoun anba 50 000 roupi pe gagn 1000 roupi. Ouswa tou personn aze pou gagn 1000 roupi. Poz ou lakestion, 1000 roupi la kot sorti par an? Nou'nn dir nou pou reintrodwir sa plafon det piblik la. Ou kone Jugnauth inn dir sa ki fer? Pou li kapav andet pei la kouma li anvi. Ou dir mwa ou pe fer pon, ou pe fer lari, ou pe fer tousala. Bien bon, nou kontan. Me selman, ar ki kas ou pe fer li? Me si ou nek pe pran det, ou pe res pran det, ou pe pran det, apre ou pou lev ou pake, ou pou ale, ouswa ou gagn gran kout-pie, ou pou ale. Me det la, kisannla pou peye? Bizin ena responsabilite lor la. Enn papa dan lakaz pa kapav nek pran det, aste sokola pou zanfan. Me la osi parey, nou pou remet sa plafon det piblik la pou reamenn stabilite e ki ou pa gagn drwa depas enn sey de det pou devlopman enn pei. Ena lezot fason nou'nn dir ki kapav fer bann proze. Build, operate, transfer. Design, finance, build, operate, transfer. Pou ki apre, lerla gouvernman benefisie de sa devlopman la. Zero kloz konfidansialite dan bann kontra piblik, sof pou bann zafer de sekirite nasional, parski sertin zafer nou bizin dakor ki li tous lasekirite nasional, me kot kapav, zero kloz konfidansialite, parski bizin amenn transparans. Anmemtan, nou'nn dir bann kontra piblik pou evalie e pou aloue an piblik, tou sa bann gro kontra la. Arete sa sistem dopasite ki nek protez kopin, kopinn. Aret kokin, gaspiyaz, nou pou introdwir enn sistem centralized procurement. Pa kapav sak minister, sak parey atik, li deside kot pou aste latab, sez, computer, tousa. Centralized, gouvernman, sistem aste, li pou santralize, enn sel plas pou gagn meyer deal, economies of scale, kouma nou dir. Sirtou lor latab, sez, IT equipment, stationery, boukou gaspiyaz ena. E se kas lepep sa. Dimoun pe bizin soufer pou met sa kas la dan lakes gouvernman. An term eliminasion gaspiyaz, tou gouvernman vini nek forme mem parey tatik. Li, mo krwar inn depas plis ki 140 ena la, an term bann state-owned enterprise. Me nou pou eliminn enn ta ladan, pou merge. Par exanp, CWA, Irrigation Authority, Wastewater Authority, kapav vinn enn sel sa Water Authority. Kan ou get HRDC, MQA, sepa ki bann lezot organizasion ena, me zot kapav merge pou vinn enn sel sa. Ou pa bizin ena diferan sistem procurement, ou pa bizin ena diferan board, ou bizin donn loto duty free partou. Ou nek pe gaspiy, gaspiy ale. Alor nou pe integre 20 bann SOEs ek bann paraetatik pou amenn plis kas dan lakes gouvernman. Abolision loto avi ek VIPSU pou bann ex-premie minis, ex-prezidan, ex-vis-prezidan, e sa pos vis-prezidan la mem, se enn bann zafer initil sa, nou pou aboli li nou, parski kouma nou kone, prezidan de la Repiblik, li ena eli par lepep, e si ena enn interima, parski prezidan pa dan pei ouswa li vwayaze, be se le sef ziz ki kapav fer sa interima la ziska ki li vini. Osi pansion ex-minis, ex-depite. Kone ena prezidan la Repiblik kan pe vwayaze aster la dan first class, so bodyguard pe vwayaz ar li dan first class. Ou kone ena pe gagn lakaz dan Katrebon, ena enn la, li pe lwe lakaz la ek enn depite tou. Li travay dir so non. Depi konbien lane zot res gagn bann benefis la ziska zot dernie zour zot fer mize? Me lepep pa kapav kontigne peye otan. Ena boukou zafer ki pe bizin revwar. Pli inportan ki tou, rediksion saler depite, minis par lamwatie. Parski si ou pe travay pou lepep, ou bizin aksepte ki ou rant dan politik pou servi lepep e ou pe travay pou sa kas la. Dayer, nou tou dan Reform Party, nou bann profesionel, nou kapav travay andeor pou nou gagn nou lavi. Nou pa pe al fer politik zis parski nou pe anvi gagn kas kontribiab. Nou pa bann zwiser. E nou dakor pou travay pou 50 poursan saler ki sa bann la pe gagne aster la. Me ena dimoun vinn dir mwa, ou kone, me lerla, kone, tansion ou pe tir kas dimoun pou al kokin. Me si ou trouv enn dimoun pou al kokin, li pena integrite, ou pa vot li. Parski nou, seki nou pe mete, nou met dimoun integ, nou pou vote. E seki dakor pou travay pou 50 poursan sa saler ki bann la pe gagne la. Nou pou redir la, depite ek minis zot lape par la mwa. Antal limit manda premie minis, nou premie ki'nn dir, konbien kopie nou apre? Ankor pe kopie. Nou premie ki'nn dir de term konsekitif. E nou'nn dir ki le nomb de minis dan konsey de minis, reform parti o gouvernman, se 20 minis, pa 24 minis ki pou ena. Parski li pou serv kas an term advisor, an term per diem, an term tou bann fasilite. Le nomb de minister se parey, me le nomb de minis pou redwir a 20. Nou pou met osi enn nouvo sistem kot prezidan nou pei bizin et swazi par lepep. Ou kone la sistem la, prezidan, premie minis ki nom prezidan, apre kan prezidan asiz laba, li nom premie minis. Dan sertenn fason, li koumsa. Nou bizin sanze sa. Prezidan bizin eli par lepep. Parey kouma kan nou pe fer eleksion, ou pe swazir ki parti pou o pouvwar, kisannla pou premie minis enn pei, parski ena mazorite depite dan Lasanble, me an mem tan, Komision Elektoral kapav osi, lor mem biltin, donn enn swa pou enn dimoun vote, li swazir prezidan de la Repiblik. Sa, se enn bann reform fondamantal. Nou'nn dir nou pou fer enn referandom a mi manda. Kone, pa kapav 5 an, enn dimoun asize, li grate, santi, li pa fer nanye, selman li res laba, li gagn kas lepep. A mi manda, 2 zan edmi, pou bizin fer enn referandom, pou gete ki depite pe travay, kisannla pa pe travay. Ki li lopozision, ki li gouvernman, toulede. E pou enn sistem, li gagn kart zonn ar lepep, avan li gagn kart rouz kan eleksion la fer li. Nou'nn dir nou pou met the right to recall. Kan enn depite fane, fode ki lepep kapav rapel li alord. Pa nek kouma pou trouv depite pe kokin, pe fer tou kalite zafer, minis parey. E lerla, dir ou non, pe pou al lakour, e lakour pou al 5 an, 10 an. Antan ki avoka, mwa, mo kapav dir ou enn ka lakour, komie letan li pran, me si fer lapel, e kan fer lapel, kapav refer lapel, me zame zafer la pou fini. Me dimoun la res dan parlman. Me kwa, enn dimoun ki lepep pe trouve moralman pa gagn drwa reprezant li, li pe kontign asiz dan parlman parski lakour pankor deside, parski kes la bizin al lor lapel, re al lor lapel ankor. Alor, nou pe met right to recall, ki nou donn lepep pouvwar, ki enn depite ki fane, lepep kapav rapel sa depite la. Sa bann lalwa la existe dan Langleter. The Recall of MPs Act, the Right to Recall Act, ena. Bon, mintnan nou get an term select committee ki nou pou mete dan parlman. Tou seki zot pe koz lor finansman parti politik, bizin met lalwa serye, pa sa bann lalwa bankal ki zot pe rod amene la. Ke se swa lor electoral reform osi, avek tou problem ki nou pei inn gagne. Get sa bann boundaries la, enn kou kouma pe desid lor la. Get zordi nou ankor dan enn sistem kot pe get kominal, kot pe get, pe koz 4 a 14, pe koz lavil, lakanpagn. Enn ti lil koumsa, ou kapav diviz li bout par bout koumsa. Me kouma tou dimoun pou viv ansam an armoni? Alor nou pou amenn enn nouvo sistem kot pou met enn select committee, sink lopozision avek sink gouvernman, e pou donn zot enn dele 6 mwa. Sa komite la oblize travay sa 10 dimoun la pou finaliz sa de lalwa la e pou fer li kot lopozision e gouvernman tom dakor ansam. Ki vedir ki pa o moman de vot ki ou pou al trouve lalwa la pa pou pase. Pou travay ansam pou resi. Nou osi dir ki, an seki konsern disiplinn dan parlman, avek sa bazar ki sa inn vini, vinn enn sirk. Zot mem zot dir, enn sirk ki sa inn vini. Me tou sa bann depite, minis ki pe order out plis ki trwa fwa par an la, me zot pa pou gagn peye pandan zot period de sispansion. Parski si ou pe provoke e ou pe fer de, mo kone Speaker la, enn dimoun tre inzis, me fode pa ki kan ou trouv pe met enn dimoun deor, lot la la vini li kriye par expre pou ki fouy li isi deor, parski li ena anvi bez kas lepep, res lakaz, pa vinn travay. Nou pou amann standing orders, pa kapav enn minis pa reponn sipa komie kestion, premie minis pa reponn sipa komie kestion. Alor nou pou met li dan lalwa ki dan enn dele 1 mwa, kestion ki pa'nn reponn verbalman, bizin reponn an ekri dan sa dele de 1 mwa la. Sa Speaker Lasanble la, li bizin apolitik. Pa kapav enn parti vinn o pouvwar, li pran so dimoun, li met laba, apre tou zafer vinn bias dan Lasanble la. Nou pou sanz sa sistem la e nou pe pran langazman ki prosin Speaker pou enn ex-ziz de Lakour Siprem, enn ex-mazistra, enn ex-fonksioner oubien enn manm bien vi di sekter prive, me pa enn dimoun ki dan enn parti politik e ki li pe met so dimoun laba. Kan ou koz lord dan dezord la, premie, se parlman. Nou dir sa parlman la bizin travay de fwa par semenn. Nou pa kapav ki parlman la pe travay enn fwa par semenn e li bizin travay pandan 10 mwa. Zot gagn tro boukou konze. 3 mwa dan konze, revini, apre enn ti moman 3 mwa dan konze, selman pe bez kas mem bi ale, pe bez kas lepep. Nou ti promet a lapopilasion, nou fer nou lafidavit in the Supreme Court of Mauritius e nou explike ladan ki nou pe undertake pou inplemant le 80 plis 20 reform. Ke se swa nou dan gouvernman ou nou dan lopozision, nou pou lager pou sa 80 plis 20 reform la. Se larezon ki fer nou fer enn afidavit dan Kour Siprem azordi, pou nou montre a lapopilasion ki li kapav ena konfians an nou, seki nou dir nou pou fer, nou dakor pou fer li sou serman. Ki vedir ki lepep kapav ena ankor boukou plis konfians dan seki nou pe dir, konpare avek seki lezot pe dir. Parski zot, zot pa'nn kapav fer enn afidavit.